Madalla. Alsilaamey, war kaŋ go ga ka Télé Sahel gomdo do, assalaamu alaykum. Iri ka, iri ka, iri ka, iri ka, iri ka, iri ye ga ka. Ay go ga di waraŋ. Wa heri baani. Wa fondo goy. War mo barka mo kaŋ Allah subhanahu wa taala du ga naŋ iri di hoŋo asibto ciino. Noŋ kaŋ iri na goni hinka burɲe war se. Goni laabudda wala sikka. Ba war mana doona ga di Télé Sahel jindo boŋ, wala war mana du ga di Tal TV, goni yaŋ no, zama mate kaŋ goni tugantey go no, yaadin no goni bangantey mo go no. Amma ay gonda lakkal ay candi kaŋ war ma hawgay. Goniyey i wane goyo war ma si koy ka daŋ zimmowtaray do haray. Manti zimmowtaray, manti zimmow yaŋ no. Amma goyo kaŋ i ga te, zimmey mo da goyo din dumo te. Zama alwaati kulu kaŋ saytaani hure adamize, saytaani dori, saytaani hure adamize ra, wala saytaani no na hondi ganji hiijay. Alwaati kulu kaŋ ne go ga koy ka hiiji, saytaano ma ne a se kaŋ wallahi da ni hiijay guna go ga hanna bolloŋ do ma fatta burut. Wey din kulu go i wane safara ra, i ga wey din kulu safar. Wo-ne se no borey ga ne rukiya. Rukiya no i ga te. I boro hinka no. Afa wo kaŋ i si ne a se kala Ishawu Muhammad. Ishawu Muhammad, assalaamu alaykum. Wa alaykum assalam. Ishawu, fondo goy Ishawu. Alhamdulillah. Fofo Ishawu. Alhamdulillah. Faddal. Alhamdulillah. Faddal. Alhamdulillah. Faddal. Masha Allah. Ishawu wo guno ga arfey ka taray. Arfey din mo Kuraana ra no i ga i ka taray. Kuraana mo, aayayaŋ go no kaŋ ba ganjo boŋo sandi hala a te Urbu tondo. Hala i na arfa fooyaŋ caw ganjo ga, da a wanji, kulu a ga tun kay ga di baraw. Wo-ne manti ay senni no, Kuraana senni no. Ishawu ka, ay ye ga kate ga wane hangasino kaŋ ganda ga goy care banda kaŋ se i ga ne Abdul Aziz Ayuba. Abdul Aziz Ayuba, fondo goy. Mayga. Abdul Aziz, fofo. Fofo, mayga. Faddal. Alhamdulillah. Faddal. Fofo, mayga. Faddal. Abdul Aziz wo mo gumo guno ga ganjo ce, hala a ma du ga kaaru bora boŋ jina. Zama hala a mana kaaru, i si di a mo, i ma a sawci. A ma ganjo yaari mo, gin, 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 kik, kik, kik. To, sohõ kay Abdulaziz Ayuba, nin da Ishawu Muhammad, iri huru iri wane goni bato ra combaŋ. Ishawu Muhammad, kala ma ni boŋ kaarandi, Niger izey ma du ga bay may no ga ba ga salaŋ ngey se wo. Bismillah, Ishawu. Ay ka ti Ishawu Muhammad. Madalla. Ay gonda jiiri 45. Jiiri 45. Ishawu, wallahi ni zeen. Ni boŋo mana talasay yaamo, wallahi. Wallahi ni boŋo mana talasay yaamo. Ni gonda gorkasin? Ay gonda gorkasin hinka. Ay gonda gorkasin hinka ize iyye. Madalla. Gorkasin hinka ize iyye. Gorkasin, wallahi kala hinka kan. Oh, kururururu. Fofo ni ma Ishawu. Fofo, fondo goy. Alhamdulillah. Fondo goy ni ma. Amin. Wallahi fondo goy. Ni wo man boro no? Ay wo Cibiri Maradi boro no. Cibiri Maradi. Ɲa Bogobiri no ya ni ga? Ay wo Bogobiri no. Ɲa hala baaba? Ɲa hala baaba. Ay, ta Irkoy. Wallahi iri bato say. To Ishawu. Sohõ kay borey du ni boŋ fahamay ni ma. Fondo goy hala iri jin kan do kan ha. Amin. Rukiya wane sanni. Amin. Ni ma? Amin. Abdulaziz. Mayga. Fondo goy. Fofo mayga. Ban sama, alhamdulillah. Abdulaziz, ni mo kala ma ni boŋ kaarandi Niger izey ma du ga bay may ti ni. Abdulaziz Ayuba no i ga ne ay se. Ne Ɲamay no i na ay hay. Ne Ɲamay no ay beeri. Irkoy beeri. Amma ay baaba manti kala Filinge boro da nga ma kwaara fo kaŋ se i ga ne Tumfalis. Tumfalis. Belle kwaara no wala fo? Tumfalis, suge kwaara day no. Tumfalis. Da ni bisa Tumfalis nga no ni ga to Filinge kwaara. To, madalla, ni baaba no? Ay baaba no, ay no. Ni ɲa fa? Ay ɲa wo Adarance no. Adarance no man, koyra fo? Taawa kwaara ra boro no. Pa, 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 pa. Taawa pa kwaara ra boro no. Madalla. Ni mo ni gonda gorkasin marje? Gorkasin hinka no ay se da ize fo. Gorkasin hinka? Da ize fo. Gorkasin hinka no se? Da ize fo, mayga. Irkoy beeri. Wo ti kaŋ gura ra ho. Wala ay ma tun kay. Wala ay ma tun kay. La ilaha illallah sayyidina Muhammad rasul. Ni gonda jiiri marje mo? To, ay jiirey day no-din maaray koyne, ay gonda jiiri 33. La ilaha. Mayga. Wallahi ni ya zanka no. Ay wo ni kayna no, ni kayna gumo. Ni ya zanka no. Ay wo zanka no. Ni ay kayna beeri no. Wallahi ni ay kayna beeri no. Zama gala hinka wo, ay. Gala hinka, ize folloŋ no ni se mo, gala hinka. Ize folloŋ. Baani mo. To, hiijay hinkanta no margay. Koyne ay hiijay sintina da hinkanta hay fo si i game ya-cine. Oh, yaadin no, yaadin no. Kookari ni ma, kookari ka tonton, kookari. Ay gonda. Ay ga ka ni boŋ naŋ ay ma cacarba ka ye Ishawu wo do. Ishawu. Naam. Rukiya, ganji no war ga ka, gaaray ka ka boro bande. Ganjo din mo, a ga hin ga te kaŋ ganjo hundi no, kaŋ ganjo di a ga kaanu ga se hundi, ganjo mo a huru a ra, wala a ga ba a ra. Wala a ga hin ga te mo, ay kaayi no na sanka sambu ganji se, a ne kaŋ Idrisu wo hala a te boro henno, kulu ay ga ka ni se haw ciray, wala yo ciray, wala farkay ciray, wala taama tiiri boŋ, wala hay fo. Ay kaayi ka ka bu, a mana ka. Ganjo ka, a ne, sohõ kaŋ ay kaayi bu, ay banda no, ay ɲa banda ga ye. Ay ɲa bu, a ne Idrisu banda ga ye. Ay bu, a ga hin ka ye mo izey bande. Ni mo, ni ne ganjo se tak, ni si koy do kulu. Da ni ga koy kaayo kaŋ bu do, ma koy saara ra ka kaayo di, amma borey wo yaŋ kaŋ ni si gana. Ni gonda wo-din wane izino, wala? Naam. Rukiya no. Naam. Rukiya wo mana hun, wala ziimataray day no? Rukiya wo manti ziimataray no. Irkoy beeri. Rukiya wo, a mana sintin kala za alsilaamataray mana ka bumbo. Ziimataray go a ra, zama boro fooyaŋ ga ziimataray daŋ. Da i ne Rukiya sanga day tufa-tufa yaŋ, sanga day jandey kaŋ borey ga te ga isa haw, wala i ma kaaray haw, wala i ma jandi yaŋ. Nga day ga ti Rukiya. Amma iri wo kaŋ iri ga te manti, zama wo-din yaŋ sirku go a ra. Wo kaŋ iri ga te alsilaamataray. Caw ga tufa-tufa ga ti Rukiya. To, Irkoy diya waate, alayhi salaatu wassalam, sahaaba fooyaŋ go no kaŋ i tuubi. I na Irkoy diya hã, i ne, to, sohõ kaŋ iri tuubi, iri te alsilaamo, Rukiya, iri doonu ga borey, ga sundurku ga borey safar. To, mate no, alsilaamataray yarda nd'a wala a mana yarda nd'a? Kulu Irkoy diya, alayhi salaatu wassalam, a ne, to, wa cabe ay se sundurkey kaŋ a ga te, Rukiyey kaŋ araŋ ga te. Hala day shirku si a ra, kulu taali si a ra. Nga se no a ga ne, la ba'asa bir ruqa ma lam yakun fihi shirk. Allahu akbar. To, insha Allah. Kenan, alsilaamataray Rukiya wo kaŋ shirku si a ra. Yaadin ga, ni ga ba ni ma ne ay se kaŋ Rukiya wo alsilaamataray yarda a ga? A yarda a ga. To, hõ wo Jaabiri no go association islamique jine. Yalla Jaabiri ga bay war gora ga wala a si bay a ga? To, insha Allah, alfaga boobo ga bay iri gora me, iri mana to Jaabir do jina. Amma iri gonda anniya, zama iri alfaga beero waati kulu da a ka, a ga kookari ga alfagey ga kuband'ey g'i fahamandi. Jiiro kaŋ iri Sheikh Ben Alima a koy ga haji, to jiiro din no a profiter a koy Mina. A na Ali Sheikh gar, a fahamandi a se Rukiya kaŋ dumo, mate kaŋ nga wo ga a te, a na cabe a se, a ne problème si no. Ayyo, to, madalla. Insha Allah. Amma iri gonda anniya iri ma koy ga di alfaga. Kookari day, war ma koy ga di association islamique. To, iri ga koy ga di, insha Allah. War m'i fahamandi, wala manti yaadin? Yaadin no. Wala day ma du ga faham care se. Cimi kwaaray. Wala manti yaadin? Cimi kwaaray. Zama association islamique gayya, i mana yadda sirku ga. War may, war si ga sirku goy te, wala? Iri si ga sirku goy. Yaadin war si ga lambu-lambu ka goy. Ay si ga karambaani kulu te. Oh, to, madalla. Insha Allah. Ayyo, to, madalla. Ay ga ye ga ka ni boŋ. Naŋ ay ma tatanji ka ye boro ga. Abdulaziz. Mayga. Abdulaziz, ganjey wey kaŋ ni ga ce, ni ga yaari mo, ni ga ganjo yaari, cak, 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 a ma kay tiŋ. Yalla baalijitaray no ni ga a te nd'a? Kottu fo no ni se, wala kurooru no naaji go? Wo-ne hari day no kaŋ Irkoy n'ay no. Irkoy beeri. Hari no kaŋ Irkoy n'ay no, nooyaŋo mate no a te ga te nd'a. Ay ga sambu ni se kayna mate kaŋ no histoire te nd'a. Irkoy beeri. A gay, za ay go zanka. Irkoy beeri. Ay ga jonte gumo, ay sinda baani. Lokaco no borey si faham haŋ kaŋ ti Rukiya. Waati kulu ay ga koy, waybora ga konda hôpital, i ga sérum day. I ma ne ya-cine no, i ma ne ya-cine no. Ay ma te baani, i m'ay taŋ. Ni ya day, ay baafuna day, ay taabi quoi. A go haywa kaŋ n'ay ka école ra mo. Parce que waato, ba ay baaba se wala ay ɲa se ne ay ga fatta école, a no kaŋ ka ay si hin ga yadda. Parce que kaŋ ay go primaire, je suis le premier de ma classe. Kaŋ ay go CM2, je suis le premier de ma classe. Ni ga jin jolo. Ni di, wiiza, seetaan no go ay banda kaŋ a go ga ay taabandi, a ga ay jontandi, a n'ay muraadey kulu daŋ ay se care ra. Irkoy beeri. To, seetaano, mate no ay te ga faham? Seetaani laalo. Mate no ay te faham kaŋ seytaano no go ay bande? Kala kaŋ ay beeri, ay sintin ga ay boŋ hari ceeci quoi. Nga no a bangay. Danga a fahamandi ay se kaŋ wo-din wo si te. Ni di a moy da moy wala? Bon, manti ay di a no, mais a na ay handirandi no. Ganji wo ce boobo a ga ni handirandi no. Handiri dumi fo no a te ni se? Han fo a ga te gondi forme ay handiro ra. Han fo a m'ay gaaray, han fo a g'ay kar. Han fo a g'ay handirandi kaŋ ay go hari ra. Han fo ay go guusu ra, ay ga ba ay ma fatta, mais ay si hin ga fatta guuso din ra. Han fo ni ma di ay go deesi, ay ga koy beena ra. Malaayika ka koy di. Han fo mo ni ga di jama kulu, i go ga jama gaaray, borey kulu go ga zuru, mais ay wo ay go no kala day polisey ma ka g'ay di. To, handirey din no han fo alfaga fo go ga borey waazu Rukiya boŋ kulu a ne, da wo-ne yaŋ go ni banda, handirey wo baayaŋ kulu ni g'i te. Nga no ay koy faham kaŋ seytaani no go ay banda kaŋ go g'ay taabandi. Abdulaziz, barka ni mana du ka bu ma. Barka wallahi kaŋ ni du ka ni gana hinka te, ni du ni ize fa. Don ni bu hõ. Koy. Mayga, vraiment lokaco din ay taabi, ay baaba taabi, ay ɲa taabi. Ni kaati wala ni si kaati? Lokaco din ay si kaati. Ay go day dirim, ay go day goro yaadin. Lokaco kaŋ haywa bangay kulu ay tun ay kwaay yooru. Kulu ay go ga commerce te. Ni ma di Mayga kala da nooro ka nooro ba Mayga. Ay ma ka ga cuka Ɲamay. Ay go no iri kwaara borey se, ay wo ay fonda vraiment ça va. Manti day nooro to, ay ma ne ni se hunkuna, se hino se me no ay ga ka cuko. Il faut que ay ma jonte kaŋ nooro no kulu ga furo a ra. Nooro ma to ga ban ay ma te baani. He, ganjo wo ti ganji laalo. Subhan, ganjo no ni baafuna hasara. Sohõ ay ka, ay fahamandi waybora se kaŋ ay ma radio boro fo salaŋ. A ne to ay ma koy bora do. Ay koy bora do. Bora ne, il faut que ay ma nooru dimma sambu ga no a se kaŋ ay sinda. Ay ne a se to filaana, wallahi ay sinda. Mais kayna kaŋ ga ay se ne ay ga ni no avance. Comme ça ne koy jina ay ma bana, a ne nga wo nooro wala. Ay ne, y a pas de problème. Wala ganjo ma ni wi. Ay ne a se to y a pas de problème. Dogona wo Irkoy do no a go. Nga ga ti kaŋ ay ka. Ay go goro. Waybora ne ay se nga ma i ne boro fo nga go Nouveau Marché, nga ga ti alfaga wo. Boro wo ne. Haŋ kaŋ na iri nda margu day no-ya. Madalla. Ay tunu, ay koy a do. Ay ne a se filaana, filaana, ni ma, ni ma, ni ma ay dooro kaŋ ga ay se ne. Mais ay wo sinda nooru fo, ya-cine, ya-cine, ya-cine. A ne wo-din wo problème si no, kayna kaŋ ga ay se nga day no i ta. Kayna manti bo, kayna kaŋ ga ay se nga day no i ta. Madalla. Sohõ iri go no-din, kala Rukiya sintin Mayga. I go ga cawyaŋo te. Kala ay go ma, ay si ga ma ay gaahamo ra. Ay bina go, a go kar, kar, kar. Saa din da kala ay perdre conscience. Ay wo kala ay tunanta day. Ay kala ay tunanta no. Ay ma danga day anduɲɲa fo ra no ay furo ay fatta. Ni gaahamo te siw. Ay gaahamo yay. Koyne, kaŋ i na cawyaŋo din te. Zama da a bisa ngey wo i ga raconter ni se mate kaŋ haraka te nd'a. Borey kulu kaŋ go windo din ra. Hala day ay ban, ay wane, ay ban ga kaati. Seytaan kulu kaŋ ga maan no-din, a ga zuru, alfaga go no, a ga te se seeda. Mayga seytaano din no, day go ga dira, kaŋ ay du faham kaŋ seytaan no, day go ga dira. Mayga ni ma ni daŋ zeyaŋ, wallahi ay ga miila gaawo ɲa no go ga dira ay banda. Didim, didim, didim. Ay ga sentir no kaŋ hay fo tini go ga dira ay banda Mayga. To day ban furo Rukiya windo ra. Ba ni wo dumi kono ni ka. Mayga a mana to ba ay ma ce way se, ay ga ne Mayga ni wo ganji yagga, ganji hinza ya, ya-cine go ni banda. Wo-din manti fina no kaŋ ay ga daŋ, manti turaare no, wala 13 no, wallahi Irkoy day no n'ay no nd'a. Fofo ni ma, Abdulaziz, dangay ya ma se ni si ban me, dangay ma si hamburandi ni ma. To Mayga ni ma. Iri ga ye ga kande boŋ koyne, dangay ni ma. Ay ma dangay wasa wala. Suuru, suuru, iri ga kande boŋ hino. Ni da, ay go ka. Naam. Bogobiri. Naam. Hano kaŋ se Abdulaziz wo seytaano ni di, kaŋ i kate ni do. Yalla, han din mate no ni te, dullandi no ni te a se, wala kuku no ni wi, wala gorɲi cire, wala gorɲi kaari, wala mate no te han din, sanday fo no ni di gaariyaŋo ra? To, sanda kaŋ ay di day ka ti cawyaŋ day no ay baabandi, kala ay songay. Zama gurjey ga a ra, cawyaŋ ga a ra, ni di kaŋ. Wanda gurgey? Oho me, doole. Zama ganji beeri no. Wanda ganjo no gurgey wala wanda Abdulaziz? To, Abdulaziz, a gaahamo ra no a furo. Yaadin ga sohõ kay nda ganjo no. Zama nga wo goy da Abdulaziz gaahamo day no. Walla. Iri gurjey cimi-cimi. Gurgey day nga. Oho me, gurjey, zama nga mo ga di kaŋ nga g'ay ŋwa ham gani. Ifo se no ay ga ka ga toona asiiri jama ra? Ganji beeri no, a ga ne nga wo sarki no. Ganji beeri no. Fo no ni caw ganjo ga han din? Ay day no ay caw. Ayatul Kursiyu yaŋ. Ay caw, Allahu nuru samawati wal ard. Masalu nurihi kamishkatin fiha misbah. Al misbahu fi zujaja. Az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyyun yuqadu min shajaratin mubaraka. Zaytunatin la sharqiyyatin wala garbiyya. Yakadu zaytuha yudi'u walaw lam tamsashu nar, nurun ala nur, yahdi Allahu li nurihi man yasha, wa yadribu Allahu al-amsala linnas, wallahu bi kulli shay'in alim. Araŋ di, wane wo haske aaya no. Da ni ga caw ganjo boŋ, a ga du haske, a ga du kwaaray, a ga te alsilaama. To, kay jina ay go ka ay mana bene din din. Ganjo wi yaŋ kaŋ ni gaaray ka ka ganjo, ay ma sambu da Abdulaziz wane kaŋ ni gaaray ka ka bande. Abdulaziz wane ganjo hano kaŋ ni gaaray kaŋ ni go ka ka Abdulaziz bande. Ganjo a mana kaseeti ni ga kaŋ gune, ay boro henno, ay bora, boro wo ay no di a ka ni se ni suuban. Ni go kay ka banda. Amma ay mo ay ga ye ni ize fo bande, wala ni bumbo ay si ni no baani. A soobay ga kaseeti zalba ra. Jarey kulu zalba ra i ga ne, ay ga ni wi, ay ga ni ize wi, ay ga ni wande wi, ay ga te ni se ya-cine. Afo bay ga ne ni se, bay ga ne ay se, ay wo poppor no ay si. Han kulu kaŋ hane ay na poppora gaari, ay furo ni ra. Hala a ga ka ga bare ga te popporo, ay ma to ga kaaru a ga deesi nda ay. Koy beene. Ga konda beene. Barka bugo hini. La ilaha. Donc iri mursini bora. Afooyaŋ mo, nooru no i ga ne ngey ga ay no. Afo bay ga ne, Irkoy se ay ma fanda nga. Amma day fanda nga, day koy fu, ay saako kaŋ ay ga jare, ay saako kaŋ ay ga koto, saako beeri, kaŋ ra i ga ordinateur daŋ. A ne day na daŋ taray, ay ma naŋ feerante, day tun susubay, ay ga ka gar a to da nooru. A ne hala day a ga taari, ay ma si. Ay ne to, nooro din manga no ni ga du a? A ne wo-din manti ay sanni no. Ay ne ni ga koy ga zay no. Zama araŋ ganjey, araŋ sohõ nooru fabriquer yaŋ. Irkoy beeri. Ni di wala, ay ne ay si wo-din te. Ay go day ka te ay ma ni ka boro bande. Yaadin. Sohõ yaadin ga sohõ fo ni ga, sohõ ɲo fo, ceeyaŋ fo no ni ga ba ay ma ni ce nda? Abdulaziz Alfaga wala Abdulaziz Zimma no ni ga ba ay ma ni ce nda? Kala day, Abdulaziz wane safarka. O, i ma si te nda zimma wala? Ay ma si te zimma, manti zimma taray. To, fo, ay go ka, to, yaadin fayanka fo no go zimmo ganda borey kaŋ ga rukiya te i gamo ra? Ni bay, iri wo lokaco kaŋ iri ga ba iri ma ganjo ce pasiyaŋ boŋ, wala iri ga ba iri ma bora safar. Manti jande-jande fo no iri ga te, kaŋ boro kulu si faham da haŋ kaŋ no. Wala mo manti tirayze no iri ga bora no bora ma koto, wala mo manti alma feeji kwaaray wala feeji bi wala hincin jandi no iri ga, wala manti haw wala gwarŋayze no iri ga koy, wala wa no iri ga koy doori isa ra, wala gwarŋayze no iri ga koy ga, manti wo-din no iri ga te. Iri wo fayanka kaŋ go nda game no. Iri wo Kuraana aya day no. Kala day safar yaŋ go no kaŋ iri ga goy nd'a danga abbat sauda yaŋ, zaytun yaŋ, i go no tafarnuwa ji yaŋ, jiyey ga ba kaŋ iri ga goy nd'a. Kaŋ wo-din wo, alsilaamataray no boro no fondo boro ma goy nda wo-din. Ay go ka. Ay ga ba, ay, Mayga. Ay ya mana Kuraana caw, ay mana caw a, ba, ta, sa, ja, ha, ha, da, za, ra, za, ka, la, ma, na, tat, tat, tat. Ay mana wo-ne kulu caw. Amma ay ga ba ay ma te ni cine, kaŋ ga ganji ka boro fo bande. Yalla ay ga ka ni do no, ni ma hantum ay se, hantum hari te ay se, wala kusu no ni ga dake ay se, wala mate no ay ga te? Wala a si hin ga te day? A ga te. A ga te. Wo kaŋ ni ga ka ga te, ni ga ka ay do no ga te formation. Zama iri rukiya système wo hayey kaŋ go a ra ga ba. Irkoy beeri. Cawyaŋey go no, captage go no, da pilotage captage. Sanga day captage fo no yaŋ. Da hijama. Araŋ bay kaŋ a go tibbin nabawi ra, hijama, ka te hilli kaayaŋ. Mais manti kaŋ iri ga a ka nd'a, manti hala iri ga bara tooru no, a si nangu naŋ. Safaray bambata no hijama. A ga safar korte, a ga safar shaytan, a ga safar me. I ga hijama daŋ bora ga, ga i ma caw Kuraana aayey. Da i caw Kuraana rukiya aayey, bora ga te baani. To, wo-din kulu formation go no. Moso-moso ni g'i te. Aayey kaŋ i ga caw, rukiya wane, ngey no iri ga ni dondonandi. Moso, moso, moso. Hari folloŋ no iri ga ba bora ga kaŋ ga dondon, a ma si sirku. Zama za ni ga sirku, kulu da ni ka ni ne ni ga karambaani ga te rukiya, kulu haŋ kaŋ du nin a te ni sanni. A boro ga hin ka hollo. Rukiya wo da ni ne ni ga sirku ga a te. Shaytaaney ga, ni ga koy ga shaytaan gaaray, a si te da sirku, ni si hin ga shaytaan gaaray. Kala day ma faali. Ba ziimay kaŋ i ga di i ga shaytaan gaaray. Manti hala i go shaytaan gaaray no. I ga shaytaano faali. Da a na nga biiri ga ba, i ma biiro wi a se. Da shaytaano da a gonda albeeri kaŋ shaytaaney ga hamburu, i ga hin ga kande, i ga hin ga koy ŋwaaray albeero ga, a ma koociya gaaray. To, wo-din dumo mo, da baayaŋ ziimay, masala ra ni ga furo. Zama koociya kaŋ i gaaray, a ga hin ga bare koma da baayaŋ a ma ka ga ziima dorandi. Ay, Irkoy. No, bozi mo no ma. Ay wo Abdulaziz ma day ga ne. Wallahi, wallahi, oyo to alfaga to, yo, Abdulaziz alfaga ma, Abdulaziz alfaga. O, za day kaŋ Kuraana no goy. To, Abdulaziz, ay ga ye ga kande boŋ no ma. Ay ga kande boŋ zama huŋ wo a ga hima nda borey ma du fahamay hay kulu kaŋ ti Rukiya wane harkey. Wala ni mana faham? Sohõ, ni da Rukiya wo ni laasaabo, ni kaŋ ganjo kaŋ huru bora, ni ga a cindi ga kate. Yalla huŋ wo boro kaŋ go Amerique, da i ne ni wo ni ma ganjo cindi, ni ma safaru, ni kaŋ go Niger, mate no ni ga te nd'a? Ok, Mayga, wane question no kaŋ ni poser ay se kaŋ vraiment ay ma a kaani. To, iri mo wo-din ra, Irkoy n'iri no bayray kaŋ da bora go Amerique, hala day i na bora follandi wala i na ganji sambu ni ga kaŋ ga ni muraadey sara. Wala ni go Amerique kaŋ i na ni harkey daŋ care ra kaŋ ga naŋ ni ma si goy. To, hala day saytaani no i sambu ni banda, saytaano din mo iri ga ni ga capter daga Amerique kala nango. Mate kaŋ i te i na sambu ni do a koy din, yaadin mo no iri ga ye ga capter koyne a ma ye ga ka. Après da a ye ga ka, iri ga safar yaŋ sambu ni se daga nango Amerique ni ma safar. Zama iri na boro yaŋ safar États-Unis, Amérique, Chine. Ne da Ɲamay war go k'i safar. Ne, iri captage te, bora go no iri ma captage te. Après, daga ne wo iri ma safaray samba a se no da a ma nga traitement te, ni ma di bora Amérique a ma iri remercier. Madalla. Aha, ni ka tun boŋ kak, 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 ay go ka. To, captage kaŋ ni ga te Ɲamay, bora kaŋ go Amérique se. Yalla ni ga kani ka handiri no, wala hari no ni ga daŋ gaasir ka gune, wala digi no ni se kaŋ ni ga ka gune, wala fo kaabay no ni se kaŋ ni ga naŋ ni ma du a ga? Oho. Ni na no hããyaŋ kaŋ ay gonda a boŋ beeray. Madalla. Jiiri fo te kaŋ Gaana no i n'iri ci iri ma koy ga boro fo safar kaŋ bora a follo no. Zama follo yaŋ go da a tunu, kaaji no i te baaligi no, a ku day a ya beeri nda ay, tabaarkalla. Madalla. Nga go da a te crise, salaŋ nga vesa din nga no a ga dogu, boro kulu ka kubay da a ga a kar no. Kaaji no i te, mate kaŋ ni bay musée, mate kaŋ aro din da ni ga mili gorille no. Kaaji no i te i na daabu. Kaŋ i n'iri ce, i ne iri ma ka koy te rukiya. Alfaga no ay ce, a ne i n'iri ce Gaana. Mayga kay kani, alfaga go no. Ay kani, hari fo Irkoy no ga ni no nda alfaga, Mayga. Ay si feeji wi, ay si surku, ay si hay kulu. Kay kani Gaana bora din mo, ay na handiriyaŋ te. Ay na handiriyaŋ te kotte kaŋ duma i te a se, ya-cine, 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 ay ci alfaga se. Madalla. Kaŋ, haŋ kaŋ ay ban ga handiri me. Yaadin ga, za no iri ga bay, safari haŋ kaŋ nda haŋ kaŋ nda haŋ kaŋ no iri ga sambu. Wallahi, Mayga, kaŋ iri koy, Irkoy da nga boona ra. Iri koy hunkuna, iri te captage bora se, iri na ventouse daŋ a ga, wallahi, Mayga, ni mana ay daŋ zeyaŋ. Bora din nga boŋ no ne nga baaba se, wiiza ya-cine no nga go. Nga mana bay ga miila hala nga ga ka ya-cine. Ciini folloŋ no iri te. Irkoy beeri. Irkoy ma ni arzanna ni ma. Amin, amin. Irkoy ma ni arzanna. Ni da, ay kan boŋ, naŋ ay ma wa tambe ka ye Bogo Biri wo do. Bogo Biri. Naam. Yalla, rukiya wo ya, manti kala goy no kaŋ ga beeri, zama goy no kaŋ a si te taari boŋ. Wala manti yaadin? A si te taari boŋ. Yalla, boro kaŋ ga rukiya te, fo no i ga ba a se? Fo no i ga ba a ga? Hari sintina day, a ma si sirku. Madalla. A ma si sirku. Hari hinkanta, hay kulu ga ka ceeci, a ma nga anniya kulu ye Irkoy ga. Irkoy beeri. A ma si bini, a ma si hamburu. Zama da ni sintin rukiya, boro yaŋ ka ga ne ni se, wallahi ni zankey ga follo, wallahi ya-cine, ya-cine. To, ni di, ni go borey gaakasinay mo, ni ga hamburu. Yaadin ga, ni mana tabbatandi kaŋ Irkoy ga hin ga ni batu no. Ni go borey gaakasinay, hala day Irkoy se no ni go ga a te. Ifo no ni ga hamburu koyne? Iri faham wala? Ni ma si hamburu, ni ma si ba wayboro, ni ma si ba anduɲɲa. Boŋ beeray, fundi beeray, hayey din fundi baayi, hayey din kulu boro m'i haw. Boro ma te day adil, boro ma alsilaamataray gana. Irkoy beeri. Boro ma cimandi Irkoy hinne ga. Irkoy beeri. Ay, wo ta anduɲɲa tun iri boŋ, Bogo Biri, ye Irkoy, Irkoy. Anduɲɲa ga ba ga tun ma. Jirbi 4 day ga cindi. Hay kaŋ naŋ Bogo Biri ye Irkoy, Irkoy. Boro kaŋ yaŋ ba alzuma hane, ya haray, cibiri. Yaadin. Ba alzuma hane i ga hollay tunandi. Hala i ma ye ka ye, Abdulaziz, sohõ din di Ishaw, a na sanni fo ɲomti. A ne boro kaŋ ga rukiya te, i ga ba a se, a ma si te boro kaŋ ga ba wayboro gumo. Lalle mo Ɲamay ni wo, Ɲamay ize no. Ɲamay mo, hala i ga ɲaalawey ceeci, a Ɲamay day no a go. Ni mo ni ya zanka no. Ni ku, ni daara, ni fuula mo jojorey. Mate no ni go ga te ka ni boŋ kuru? Ay go ka, kaŋ ga naŋ ɲaalawey, mate no ni go ga te ka ni boŋ hellesi, ka ni boŋ kuru? Kaŋ ga naŋ ɲaaluwey i ma si koy ka ni wane bay, ni wane zumbu nda kaŋ Irkoy na ni zumandi nda i ma si koy ka a ziibandi. Ni ne ɲaaluwey go Ɲamay. To, Ɲamay wo, da ni ga hin ga hiiji, may ga ne ma hiiji me? Mate afo, hinka, hinza, da ni to itaaci, may ga ne ma hiiji? I ma si koy ni Rukiya kubandi se wala? O, ni ga cim, ni ga cim, boro ma boro boŋ koy nda fi sabilillahi. Ay bora. Naam. Wa hawgay. War nda lotikorey, war ma si koy ga du masala. War nda lotikorey ma si koy ga du masala, guno ta. Dooriyaŋ go no kaŋ sanga iri ma samba heemarizo kaŋ ga hin ga bora di. Kaŋ dooro din ga hin ga bora di, guno ta, waati fooyaŋ heemarizo ga ba bora gaahamo ra, a ga ba bora gaahamo ra, bora ga kof, kof, kof. Kaŋ da ni mana hawgay kulu ni ga miila kala boro wo, jindal firiiti bumbo no ka te a boŋ. Wala ni ma ne, dongo no ga gaasi, wane daasiizo taŋ a boŋ. Wala ni mana faham? Wala i ma ne, maali ciray no ni gullu. Yaadin ga, mate no ni wo ni ga te ka doorey fay ka care hala ni ma bay boro wo paali day no, heemarize day no du a, wala mo ni ma du ka bay kaŋ wo ganji doori no? To, seetan doori, nga nda korti, nga nda me, alaama taaci a ga cabe kaŋ iri gonda wala iri sinda. Madalla. Ni go ga faham wala? Alaama sintina, nga no i ga ne blocage de la vie. Sanga day baafunay boro baafuna kulu no. Bora ma caw, a ma caw, a ma du haya kulu, a ma briller école, a ma te beeray koonay, nga no premier waati kulu. A ma du nga diplôme, goyo duyaŋo ma wangu. A ma hay kulu te, nangu kulu kaŋ a na dossier gisi, a si te. Waati kulu i ga di kaŋ dossier a ga bloquer, i si ba faham mate kaŋ a go te. A ma go ga du gay. Sanga day hay fo no, a ga miila Irkoy no si ba ra wala ifo. Ni faham wala? Da ni haya soobay ga répéter, répéter. To, wo-din blocage de la vie no. Wala bora, a go cawko no, za a koy classe, tabla jine, a si di hay kulu koyne. Irkoy beeri. Araŋ di, amma da a go taray a ga di. Araŋ di, wane din a ga lakkal. Wala bora ma sintin commerce, mate kaŋ Abdulaziz te. Kala nooru, kala a ma to nangu kaŋ i di kaŋ a ceeciyo te, haya kulu ma ye ga ka ga sara. Irkoy beeri. Kala da a du nooro, dooriyaŋ ma soobay ga a di. Way kala day da ni nooro ban no dooro ga ban. Manti Abdulaziz hinne, ay di ka boobo wo-din dumi. Irkoy beeri. Ihinkanta, nga no i ga ne problème de santé anormaux. Sanga day doori kaŋ lakkal sata. Ni no ni ga te boŋ doori, i ma koy i ma ni daŋ scanner, i ma daŋ hay kulu, i si di dooro. Wallahi ni ga cim. Ni ka hamo ga korom, da i daŋ thermomètre i si ma ra, amma ni wo ni ga ma gaaham korno. Wala ni gaahamo, côté fa a ga korom, côté fa a ga yay. Ganjo go ga ni zargandi. A ma côté fa zargandi, a ma côté fa yeenandi. Ihinzanta lakkalo do haray. I ma di windi ra, ni hinne ma furo fu ra, zaari me muudu ni si salaŋ da boro kulu. Ni ɲa go windo ra, ni baaba go windo ra, ni kayne go windo ra, ni ga ne boro kulu si ba ni se gomni. Ni ga ne waati kulu za bora na ni guna, ni ma ne, a na ni wow. Ba sanni no a te ni se, bora na ni wow. Kala bine biyey. Wo-din, kala bine biyey, wo-din kala a ma koy follay ga. Ni ma di kurɲe nda wande, tanci go care bande. Hay folloŋ, sallay se wane hinne ga i yanjandi. Filaana sallay se wane i ga yanje. Way, nin kulu ganji haraka yaŋ no ga hin ka i ga yanje. Waati kulu haya ga répéter, araŋ di, c'est pas normal. Hari kayna i ma ne kurɲe nda wande i ma yanje. I ba care mo no kaŋ i na care hiiji, manti hala i na tilas no, manti ba hala doole hiijay no. Hey, wo ti bugo biri kaŋ ba kay zeeri zarma se no. Amma waati kulu kaŋ cine i si care jarga, da i na care ce normal. Boro kulu go ga ceeci nga ma di boro fa. Araŋ di wala? To, wo-din banda, rêve et cauchemar, ka ti hindiray. Madalla. Itaacanta no wo wala? Wayboro ma hindira, alboro ma ka kani nda waati kulu. Han fo albora bumbo a ga sambu ba a baaba forme. I ga ne waybora, boro kulu ga hindiri. To, a ma sambu a baaba forme wala a kayne. Kaŋ da a tun kala a ma soobay ga hẽ. Mate no baabo ga ka hindiro ra ga kani nda? Seetan hinne no ga hin ga wo-din te. Ni go ga faham wala? To, hindiray din, wala ni ma hindiri go jin gaaray waati kulu, wala gondi go jin gaaray, wala muusu beeri, wala hansi. Wala waati kulu ni go jama ra, batu ra, hay kulu ra. Wala ni go ga ka hari ma ka ga bangay, a ma ni fonda bloquer. Wala i ma ni gaaray ga daŋ windi ra. Wala ni ma fun beene ga kaŋ ganda. Wala ni ma soobay ga hindiri saaray, wala boro kaŋ bu ni go hindira. Kala borey ga ka ga ne, filaana n'ay hindirandi. Filaana kaŋ bu n'ay hindirandi. Manti nga no na ni hindirandi. Hargu no na ni hindirandi. La ilaha illallah. Hey, alfaga fofo. Wallahi fofo, ma si koy ne ni se zimbo, alfaga de, koy, koy, koy. Wala day, da borey si faham hargu, ay ma ne bu ga tun. Seetaaney din se no i ga ne bu ga tun. Bu ka zan, bu ka zan. Ay si bay hala. Iri wo bu ka zan no iri ga ne a se. Bu ka zan. Oh, bu ka zan. Sanga boro kaŋ bu, biyo mana keni. Oh, yaadin no. Amma a kulu saaray seetaaney no. I se no i ga ne hargu, saaray ganjey no. Woyaŋ kulu Rukiya wargi, wargi gaari. Wo-din kulu iri doomey no no-ya. Ni ma hindiri ni wo ni bumbo ni bu i na ni fiji. To, may no di a yaadin ga? Ni go di ni bu i na ni fiji. Seetaan ga ni forme sambu, ni go di ni boŋ. Mate kaŋ ay go di ay boŋ télé. Wasa, wasa, borey faham. Ha, jirbey ɲamay borey kulu peti kaŋ war boŋ. Wallahi, wallahi, handirey bine ba ay bumbo g'i te bo. Alfuko te mo ga jimu. Wani musulmey ga wayboro hindiri te bo. Wallahi, war sintin k'ay hamburandi ay bumbo. Ay ga ba. War sintin k'ay hamburandi. To, alaama taaca wo, a ga cabe iri se kaŋ seetaan go ni banda. War hala day war na bora hã, bora si ga di woyaŋ kulu. Kulu war ga ne a se koy lotikorey do. A ban. Ayyo, to a ban. Adilitaray ga kaan. Wallahi adilitaray ga kaan. Ayyo, to, madalla. Ay ga ye ga kaan boŋ ma. Naŋ ay ma ci tarbi ka ye Abdulaziz wo do. Abdulaziz. Mayga. Rukiya wo kaŋ war go ga te wo. Rukiya wo, fo sanday no ni kaŋ ga doona ga ganji wo candi, kaŋ go hala Amerika wala kaŋ go hala Paris, ni ga doona ka candi ka kata, ni ga a yaari mo tik, hala isa ma du ka caw a ga. Fo sanday no ni bay ga di ganji candiyaŋ ra wala ganji laalo? Zama ganji yaŋ go no kaŋ kulu ne tawri gare su. I boŋey ga sandi. Goy wo-ne ni ma da ni go ga a te, vraiment, ni ga di sanday yaŋ. Sanday kaŋ ni ga di, a go i ra, i ga seetaan taŋ bora boŋ. Seetaano din mo ga ceeci ga ka. Bora din mo ga ne taari, taari no kaayaŋo din si te. Yaadin ga bora kaŋ na samba, doole a ga ceeci iri kaŋ go ga ka kambuwa. A m'iri éliminer. Vraiment, wo-din sanday wo-din dumi iri ga di, danga a se no ni ga di borey ga ne attaque. Attaque din mo, ifo no ga naŋ iri ma, a ma si du fondo iri ga. A go i ra duwaawey kaŋ boro ga te, manti secret fo no. A go i ra duwaawey kaŋ boro ga te, a go i ra naafiley kaŋ boro ga te, jingar yaŋ go no kaŋ vraiment da ni go g'i te, ni ga ni boŋ batu, ni ga di, da Irkoy ba mo, hay kulu kaŋ ti seetaan dabari zaarey. Zama manti safari fo no iri se. Boro yaŋ ga miila danga secret fo no iri se, safari fo no iri se, iri go ga hay wa tugu no, manti yaamo se ni go ga, hay kulu si iri se, iri wo, Irkoy day no iri di. Hari yaŋ go no kaŋ iri ga te, fi sabilillahi no iri g'i te. Danga ay ma sambu ni se fondey boŋ kaŋ accident ay ga te. Accident fooyaŋ go no, manti baani wane no. Fondo yaŋ go no ni ma di bora ma ne da nga go ga bisa nga ga di hansi, wala mo bora ma ne da i go ga bisa neewo ciini ɲa zeena fo no da a ga bisa, kulu ni ma di day ɲa zeena din bisa, il faut que accident ma te. Ba ne wo, haro banda fonda boŋ. Haro banda fonda. Ay go ka, ay si ba sirki, ay go ga tonton ni se no. Ba ne wo haro banda fonda, université fonda kaŋ ga koy. Wallahi da manti haraŋ jiiro, jiiri kulu no, no-din kala accident ma te. Fonda din kaŋ ni go ne, a mana gay iri wane laarabo ka, Ben Halim Abdurauf. Ka kulu, boro yaŋ ka ga ne a se, wallahi, ngey wo, haro banda fonda din, station Total. I ne fonda din, accident ga te koyne buuyaŋ ga ba gumo no-din. Koyne ifo se no-din no a ga te lokaci kulu. Chaque ne to, nga ma sohõ mate kaŋ iri ga te, iri ga ka ga koy te captage no. Irkoy batama, captage wo a windi gumo Ɲamay kwaara ra. Boro yaŋ kaŋ gonda WhatsApp i du a, a windi gumo Facebook boŋ ni ga di a, kaŋ iri nda Cheick no te. Vraiment captage wo mo iri na te no-din. War di ganjo? Iri du ganji yaŋ. Ganjo ne lokaci no go no kaŋ hala i na ngey ce, i gonda ngey muraadu. I na kuri wala hay fo mun i se. I go ga koy ga ngey wane sarga ta, da i go ga bisa. Bisa din boŋ han fo hasaraw ga te. Zama da i go ga bisa han fo, afo i ga a taamu no, ngey mo bine si yarda. Iri go ga ma. Koyne kaŋ da ni na ka no-din haro banda fonda din, fonda kaŋ koy Toro za ni mana to poste de police, no-din wo. Nga bumbo iri koy han din iri na captage te. Kala kaŋ iri na captage te, iri du ganji fo kaŋ a ne nga wo adamayze kuri day no ga kaanu nga se. Adamayze kuri mo da manti accident no a provoquer a si du a. Da a na bora kar, bora ceeri ceeri, a te fracture ouvert, ceeri yaŋ kaŋ biriyo neeya kuro go, nga wo muraadey te. A ga du kuri ka loogu loogu, nga wo ma bisa. Nga wo wo-din no ga no gaabi, danga a me ŋwaaro no. Danga hunkuna mate kaŋ da ni fatta ni kwaara, ni ga ka ceeci ni wande se mo, da haŋ kaŋ ga hima nda i ma ŋwa. To nga wo a me ŋwaaro day no, adamayze kuri day no a ga. Wo ti ganji laalo. Oho, a go Cheick wane méthode ra da a ka. Captage din ma yaamo no iri ga te. Danga hunkuna iri ma koy hôpital, iri ma koy nango, iri ma koy fondey boŋ, wala habu goobara no ga te a ra, wala école kaŋ wandiyey ga soobay ga kaŋ i ma ne, génie caati, a mana ba gay iri koy école fo, a mana ba gay iri koy école fo do, kaŋ i ne, ngey ma no semaine kaŋ i si caw, école izey soobay ga kaati, may ga za jour kaŋ iri koy iri na captage te, iri na cawyaŋ hari say école ra sohõ, directeur a mana ba iri ce, problème mo ban. Zama da a mana ban, directeur ga iri ce. Iri furo classe par classe no, iri na captage te, iri na pasiyaŋey, iri na école izey kulu safar. Sohõ ganji sanni boro si école ra. Wallahi, ay ni ga cim, wallahi, ay ga hungu, he, ay ga hungu. Ay go ga alwaati fo te, wallahi, ɲamay kay. Yaadin ga, ba sohõ ay ga profiter, hala day école yaŋ go no kaŋ gonda problème wo-din duma. I ma kookari di iri di, wo-din wo da Irkoy ba. Danga mate kaŋ ni ga sanni ka biira no. Irkoy be. Zandar wo, follokomey kulu i n'i ka, afo go no chaîne no i na haw nd'a, i ne a ga laala no, iri ne i m'a feeri. Kaŋ i na feeri mo, ka ci da kuma ni ke mo taaki, mate kaŋ loktor Emile manti a no, Emile da i na feeri, a kaŋ iri ra a ka, i ne a ma goro, a goro. Manti safar no, manti hay fo. Ay ne a se kay zama no a naŋ a goro. No-din ka baana ra, ay ga ne ni se, follokom hinka no iri safar kaŋ nga wo, fisibilillahi, i te daama. Zama kaŋ iri kande captage te, i wane paaraŋey no n'iri gar santiro kaŋ do iri zumbu. I ne wasa. I ne alhamdulillahi. I ne alhamdulillahi. Iri na cabu, iri na ventouse daŋ a se, alhamdulillahi. I te baani. Afa wo ay fongu, ay complet yaŋ kaŋ go ay ga, a ne ay se nga ga ba r'ey, ay n'i ka, ay na no a se. Irkoy be. Ay na no a se. Sohõ i go no, i go Zinder. I go no, i go Zinder. I wandey gonda care laabaari? Iri gonda care laabaari ya. Zama iri gonda santar no-din. Iri ne i ma ciini koy no-din, zama i si hin ga ka ga iri gar Ɲamay. Iri ne i ma ciini koy no-din. I ma ciini koy no-din, ya ni ga ba ni ma ne kaŋ ganjey mana hun, i ba ni ka boori. A'a, danga day ne i ma ciini koy no-din. Zarmey no ga ne, isa ga ba, a ga ba tontoni. Ni bay ganjo da i na ka ni banda. To, danga fondo yaŋ no go no, il faut que ni ma te traitement, ji yaŋ go no kaŋ ni ga tuusu. Ni ma fondey din kulu daabu. Fondo goy, ay bora. Koy ni dun, koy, Irkoy ma ni alzanna ma. Wallahi, Irkoy ma ni alzanna. Amin. Iri nda araŋ kulu. Ay go no, ay ga goy care ga. Amin. Amin, wallahi. La ilaha illallah. O man no ni go jiiro kulu kaŋ borey go ga heleki? Wallahi, Mayga, iri go Ɲamay. Ni bay, da manti i ga ni bay no kulu, ni si hin ga di borey. To, madalla. To, hõ ga borey no bay ni ma? I na ni bay, Abdulaziz. Fondo goy. Fondo goy. Ni da. Naam. Insha. Naam. Insha. Ay go ga ka mate kaŋ no ganji doori go no, yaadin no mo deene, a doori go no, yaadin no moy laalo doori go no. Zama moy yaŋ go no kaŋ da i na ni gune, wala deene yaŋ da i na ni deene, ni ga bu da ni mana te boro. Woy yaŋ mo i go war wane safara ra, Rukiya safara ra? Naam. Deene, nga se no i ga ne ayn. Nga nda mo laalo. Laarab ciine ga i kulu ayn no i ga ne. Bon, da iri ka, da iri n'a beerandi, iri ga ne carkawtaray go a ra. Carkawtaray. Boro fooyaŋ ga a ŋwa no, i ga a day no. Afo mo i go bora ga no boro si bay. To, nga se no wo kaŋ i go bora ga boro si bay. Za ni di hay fo kaŋ kaan ni se, ni ma ne, masha Allah wala barakallah. To, ni deena gaabo, ni ga a ceeri. Ay di wayboro fo kaŋ seetaan carkawyaŋ no a banda. A koy antugay fooyaŋ do. A di izo. A n'i fo kulu a te duwaawo izo se hala a ga dira. Seetaani yaŋ no a banda, doogoyaŋ. Kulu doogoyey, a ka ay do, ay go caw a se, zama ay patient no, ay ga a traiter. Kaŋ doogoyey kaaru, i ne boro yaama wo, nga wo, a koy antugay do, ngey di ham, ngey di zanka, ngey ga ba ga biya sambu, a koy go ga duwaawo te g'i hamo sara nga se. Fondo yaŋ no i ga gana, ba ziimi do ni koy, a ga ne nga ga fonda ceeci, a si ne a si te, a ga ne fonda no nga ceeci. Da a furo tooray fonda ra, a mana du nin, a ga furo hawkay fonda ra, a ga furo doogoyey fonda ra, a ga furo hargay fonda ra, a ga furo badayzey fonda ra. Ɲo Niazi Mose. Wallahi bogo bi Niazi Mose no. Wallahi Niazi Mose no. Sohõ, a kor ka tuubi no. A kor ka tuubi no. Niazi Mose no, ma hay kaŋ naŋ a ga hay kulu bay. Koy da zarma sanni no a ga ma. Zarma sanni no a ga ma fa. A go an zarma sanni. A go an zarma sanni. Ay go ka. Ni wo, naam, ni kaŋ go ga ganji wala jinni, ni ma ne day ganji day so, wala jinni bumbo. Kaŋ ni boro fo di ni go ga ka bora bande. Yilla, ni mana bay ka du nangu kaŋ ganji wala jinni ga ne ni se bogo biri hino a na farka tuku tondi ga? Naam. Ni farka tuku tondi ga, ni n'ay gaaray zama ni Kuraana kaŋ ni go ga caw, a beeri nda ay. Ay du ce. Amma ma bay kaŋ ni boŋ se kaŋ ni izey din ay si no baani. Hala ni wo ni gonda gaabi, ni tiŋ, ni singi. Ni izey din ay wo ga ifo k'ay dogo. Exemple sintina kaŋ ay ga ni no, wayboro fo no kaŋ kande seetaan ashik. Ashik kati ganji kaŋ na hiiji, jinde gaabu fo. I ga ne a se ɗan baaba. Ganjo? O, ɗan baaba no i ga ne a se. I ga kande waybora, iri ga caw a se. Hana din ay go ga caw a se, kay ay caw a se gumo seetaano. A na seetaano doorandi gumo. Seetaano ne ay se, hunkuna ne doorandi, ay go ga zuru. Amma hunkuna ciine ay ga ni zuuri. Wallahi a ka. Ay go ka, hey, a ka. Bogo bi. Wallahi. Ay go jirbi kulu ay hindiri. Ay hindiri kaŋ iri go kwaara beeri ra, sanga day kaŋ gonda étage koonu no kwaara ra. Ay go boro fo gaaray da malfa. Iri ma kaaru sarga fitto étage wane boŋ, iri ma kaaru, ay go ga tiire. Kala a ye ga furo, a ye ga plonger ganda kubay fo ra, a daray. Ga no ay ye ka. A suba kaŋ waybora ka, seytaano ka a ra, a ne, ay na ni zuure, amma ay di ni si hamburu. Ihinkanta kaŋ ay ga araŋ no, wayboro fo no kaŋ a jante. Seytaan laalay fooyaŋ no n'a gana, doogoyaŋ, i na tuutay a ga no nga go. To, boro kulu kaŋ a ce, a na alfaga fo ce Maradi, a n'a no 300 000, alfaga ne nga si hin goyo, a ye. Gurmance fo kaŋ fun Burkina, kaŋ a ne nga ga furo goyo ra kala a zu. A mana soola, a ne nga go koy ga di nga baaba. Ay taase Rukiya. Ay to ga taase sintin Rukiya, ciino din ay handiri. Kaŋ wayboro ziima fo, a na gorŋo ciray di, a futu, a go futay boŋ, a go ga deeni, a na boŋo pati, a go ga kurusay nangu kulu a jarga. A ne, manti ay ga no ni ga tuku, ay goy ga no ni ga tuku, kulu ni ga di a. Guna, hay fo, guna ni fuwo ra. Ay na doogo fo daŋ ni fuwo ra. Ay guna, ay fonnay, hala ay fuwo ra jina haray doogo fo, wayboro kuuku fo go a ra. Wallahi, bogo bi ni. Hey, hey, cibiri boro, hey, ko se ka ko war, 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 war. Amma a kulu, a si boro dorandi, da ni bay haŋ kaŋ ni go ga te. A si ay ize dorandi, a si ay dorandi. Wo-din ay mana bay ga cimandi wo-din ga. Kaŋ seytaan ga ka ga ay dorandi, a ma ay dorandi. Tanke go kaŋ ay go ga te Irkoy boŋ, Irkoy se no ay go ga a te. Hay kulu ya mo. Ay zankey go no, diram da kaŋ jamais. I ga ne i ga ay zankey dorandi, i ga ay wandey dorandi, ba no no. Fondo go ni ma, bogo fil fondo go ni ma. Amin, amin. Wala, no, ni ga du alzanna da Irkoy. Amin. Wala Irkoy ba. Irkoy. Wala ni ga du alzanna da Irkoy. Ni ne kaŋ da wane seytaano gaari banda da jiyaŋ go no kaŋ bora ga tuusu. Yalla jiyo wey yaŋ man no jiyey hun, ji dum fooyaŋ no, jiyo wey yaŋ tuusuyaŋo mo sirki, a si sirki da de? Mayga, danga mate kaŋ ni ci ni se za banda iri wo iri goyo ra mo no shirka si no. Oho, to. Koyne jiyo ne kaŋ iri ga ne borey ma tuusu. Vaseline no. Manti Vaseline no, Mayga. Oho, to. Ma si sanney daŋ care. Ayyo, to koy de. To, jiyey ra a go Habbat Sauda. Habbat Sauda bine, ba boro si a bay, boro ga ma a ma. To. A go a ra saafuno kaŋ iri ga ne boro ma ɲumay da, waani-waani borey kaŋ gonda kaajiri. Kaajiri. A go a ra koyne iri wane safaray, wayborey kaŋ ga kani ga handiri nga nda alboro go ga margu. Wala mo wayboro, alboro kaŋ ga handiri nga nda wayboro go ga margu, a go i ra ji fo kaŋ se i ga ne misk. Kaŋ nga nda zaytun yaŋ no iri ga daŋ care ra, iri ma ayey du a boŋ. Waybora ga a tuusu, da a go ga a tuusu, albora din si ye ga kani nda da Irkoy ba. Irkoy beeri. Ganji no. Zama ba bifo, wayboro fo ne ce bifo, kaŋ da ganjo ka a kani nda, gunda kuubi no a ga te kaŋ kala a si hin ga goro. Gunda kuubo no a si te mo kala han kaŋ hane ganjo ka ga kani nda. To, ifo se kala han kaŋ hane ganjo ka ga kani? Za no ni ga bay kaŋ manti yaamo no. La ilaha illallah. A go i ra mo iri wane safaray kaŋ iri ga no. Wayborey kaŋ i si hay, i si gunda sambu. Wayboro kulu kaŋ ni di Mayga, a gonda gunda problème, a si hay wala a si gunda sambu. Hala day seytaan wala kotto no, handiriyaŋ go no kaŋ a ga te. Ni ga di a ga handiri atikiriya, wala a ma handiri gondi, wala a ma handiri Tamaatiri. A'a, wala a ma handiri kuri, wala gondi, wala atikiriya. Hala day wayboro gonda gunda janga sambuyaŋ problème, hala day seytaan go ga a provoquer, handiri wane wo i ga ka. To, wo-din bumbo gonda safari kaŋ iri ga bora no. Bogo biri. Naam. I hinne mo boro kulu ga baara ya, wala? Cim kwaaray. Mate kaŋ din di ɲaaluwey hinno ni ga baara. Yaadin no, da ganji mo di ɲaaluwey hinno a ga hin ga baara. Naam. Da ganjo ba ɲaaluwey hinna din, a ga hin ka ɲaaluweyo gana, boro kaŋ ni ga ɲaaluweyo hiiji kulu a ga bora yo. To, wo-din mo a safara, a ga sinni ni se wala wo a ga faala ni se? Wala ni doona ga du wey din dumo kaŋ ni na ganjo ka bora banda, bora du hiijay mo? Seytaaney wo kaŋ yaŋ ga wayborey gana, i ga ba, kaŋ g'i hiijay sara, kaŋ g'i baafunay hiijay ra sara, kaŋ g'i hayyaŋ sara, i ga ba. Wo-din wo, a ga ba gumo. Madalla. Wo-din a boŋ waati kulu iri ga a boŋ. Iri di afo kaŋ kala a beeri, kala a to, kala a maanu jiiri 30. A mana du boro kaŋ ga ba r'a. Wayboro mo no kaŋ Irkoy na cine wayboro. Irkoy beeri. Mais a hiiji a hay. Sohõ, Rukiya banda. Araŋ di wala? Wo-din dumo i ga ba. I ga ba. Afooyaŋ go no, bora a ga du boro kaŋ ga ba r'a. Borey arwasey ga ka. Amma za i na hiijay sanni te, ni ga di arwasey ga zuru. Araŋ di wala? Ya ni ga ni laasaabu no, ganjo no go ga kaseeti. Oho, mais seytaaney, ay ma ci araŋ se, fu banda borey, i si ba hayyaŋ, i si ba hiijay. Seytaaney kaŋ se i ga ne fu banda borey, i ga konna hiijay, i ga konna hayyaŋ. Da ni hiiji, ni si hay. Da ni hay, da ni sambu gunda mo, i ga ni taabandi. I ga ceeci ga gonda mun. Nga se jarey ga soobay g'i gondey mun. I se no i ga ne fankay, haro ra borey. Hõ wo nango kaŋ ni ga guna, ni ga dongo bay, ni ga maari ciray bay, ni ga bambaato bay, ni ga kumendomo ga bay, ni ga sarsar marsaay bay, ni ga jinga marsaay bay, he, ganjey ga ba day. To, ganjey kulu, ni nd'ey kubandi care ni wane Rukiya ra no, wala ni ya hollay tam zeena no? Alhamdulillah. Kaŋ ay ka kwaaro, kaŋ ay furo Rukiya sanni ra, ay wo, ay si furo hari ra, ay mana ceeci ga bay haŋ kaŋ no ay go te. Ay wo, yaadin no ay go. Za Irkoy n'ay te. Ni ga cim, ni ga cim, ni ga cim. Ay ga koy, han fooyaŋ ay ga koy ziimey do, nd'ey ga faakaaray. Amma i si bay kaŋ Rukiya no ay ga te. Ziimi beeri yaŋ, sarkin boori yaŋ booga no ay wane. Sarkin boori, sarkin kaza, kaza, kaza. Saraakunan boori kaŋ ay di, i ga ba. I naŋ day din système kaŋ i ga te, follay hanse yaŋ kulu ay na caw, ay faham. Boŋo binde, boŋo ga tin ni ma. Wallahi ni boŋo mana fersi yaamo. Wallahi ni boŋo mana fersi yaamo. Masha Allah. Amma boŋo biri, ganji fooyaŋ go no kaŋ d'i ga ka ni ga, a ga ni te kaŋ ganjo moy guro no ga jin kaŋ ga da bof. Wala boro londo, a ma ga boro londo tangandi jina. Boro kaŋ mana ni mo kaŋ di boro londi ka kaŋ ga jine, wala moy guri ka kaŋ ga jine, wala hanga peti fo ka kaŋ ga jine. Bora, da bora mana ni kulu hasaro ga te. Sohõ fo no war ga hin ga te wey din boŋ, kaŋ ga naŋ war bumbey, war kaŋ ga Rukiya te, war ma war boŋ keli? Sooley kaŋ iri ga te, protection batuyaŋey, ka ti alhaali boobo ra. Ni di, jingar alhaaley ra, ma caw Kul huwallahu, Kul a'uzu birabbil falak, Kul a'uzu birabbin nas. Da ni ga ba ga jirbi, da Ayatul Kursiyu. Wo-din a go protection, haŋ kaŋ ga ni batu. Ni go faham wala? Ma si kamba-kamba, ma si karambaani. Sirku, anduɲɲa baakasinay, nooru baakasinay, wayboro baakasinay, hay kulu kaŋ ka ti zunubu. Ma zunubu. Ni ma hinandi. Hay kulu kaŋ ka ti zunubu kaŋ ni te, kaŋ go ni lakkalo ra, ma Irkoy ŋwaaray, ma tuubi Irkoy ga. Wo-din, hala day a go ni lakkalo ga, a te fondo kaŋ seytaani ga hin ga furo ni se. Hala day ni go ga ni boŋ konda ne da zunubu fo kaŋ go ni lakkalo ra, waati kulu da ni fanga ni ga hamburu. Ma ceeci day yaafa Irkoy do, zama Irkoy wo, inna Allaha yaghfiru zunuba jami'a. Allahu akbar. Da hayey din kulu kaŋ ka ti faiblesse, hamburkomay, tara ga futay. Boro kaŋ ga tara ga futu. Da ni ga tara ga futu, fondo no feeri seytaaney. Zama seytaaney, da araŋ n'i laasaabu, za kortey kaŋ i ga sambu boro ga, i ga goy da faiblesse ni ga. Kaŋ ka ti nangu kaŋ haray ni ga faala. Da i di anduɲɲa no ni ga ba gumo, nooru do haray i ga haga ni se. Wala wayboro. Wala wayboro. Wala zunubu fo dumi kaŋ ni ga te. Wala hay fooyaŋ kaŋ ga hima nda yaadin. To, tanke wo-din ni n'i kuru. Ni si hamburu hay kulu. Te ni wane hayo, hay kulu kaŋ ni ga te, da ni ga ba jine boŋ kaaray ka, ma ne bisimilla. Da ni ga ba ga sintin examen, ni go hamburu dak, dak, dak. Ni ga hamburu devoir, ma ne bisimilla. Wo-din banda ma si hamburu. Irkoy beeri. Seytaaney si du fondo. Sohõ kay ni zimmo taratan ga. Ni te ni alfaga. Wallahi ni alfaga. Ni manti zimmo no. Ni manti zimmo no. Wallahi ni ga ci. Abdulaziz. Mayga. Capteur. Ni kaŋ ga ganji candi. Illa, ganji candi ka kata, ni ma yaari hala boro wo ma du ka caw a ga. Man no ni di ganjo se? Cawo no ni ga a di nd'a, boŋo no ni ga a di nd'a, niino no ni ga candi ka a di nd'a, wala man no ni nda a ga tangam hala a ma du ka candi ka ka? Wala wo-din kulu aayey day no ga a te? Ni bay, captage kaŋ iri ga te, danga aaya yaŋ no kaŋ iri ga caw, Kuraana ra no i go. Danga iri ga hin ga no Bakara ra, aaya fo go no kaŋ Irkoy ga ne: "Ayna ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an, inna Allaha ala kulli shay'in qadir." Nangu kulu kaŋ araŋ go, nangu kulu kaŋ no, da teeko ra no, da maaliya ra no, da burey ra no, nangu kulu kaŋ araŋ go, Irkoy wo, a ga hin ga kande araŋ. A go dogo kulu. Iri faham wala? To, nga no Mayga captage mate kaŋ a ga te nd'a, nga no ay ka ga goro, da ni ga ba Mayga ay ga te ni se ne, studio ra ni ma di mate kaŋ a ga te nd'a ni jine. Wala mo borey ma di mate kaŋ no a ga te nd'a, ay ka ga goro. Ay ma sambu anniya, Irkoy Mayga wane kaŋ ga ay jarga, hala day Irkoy te seytaani go a bande, wala fuukali kaŋ go a bande, Irkoy iri ga ni ŋwaaray ma iri no fonda boŋ, iri m'a sambu, iri m'a tuubandi. Anniya kaŋ ay ga sambu no, ay ma Irkoy ŋwaaray wo-din. Zama Irkoy no ne iri ma nga ŋwaaray. Da ni ga ba ni ga hin ka te ay se sohõ din. Sohõ nda plateau boŋ ay ga, da ni ga ba ay ga te ni se. Wala mo ay, wala mo. A'a, wala mo da ni ga ba, manti nin. Ay ga hin sambu ni se exemple, ay ga te fi sabilillahi, ay ma sambu ni se exemple danga Hôpital National. Wo-din no ay sinda ba a sikka, ay ga bay kaŋ boro yaŋ go no kaŋ go kani, kaŋ seytaani doori no go i boŋ. Ay ga hin ga te ni se démonstration captage fo i boŋ. Ni ma di mate kaŋ no captage ga te nd'a. Danga ay ka goro, alfaga ga aaya caw, Ay ceeyaŋo din ra da Irkoy ba ganjo ka, ganji fooyaŋ da i go ka, ni ga ma i furoyaŋo ni gaahamo ra. Afooyaŋ da gonda no ni ga ma danga i go furo ni gaahamo ra. Kala ni ma ma moso-moso no i furo, kala ni ma ni gaahamo kulu sambu. Irkoy, to, bismillah. Iri ma sintin wala? To, bismillah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا. إن الله على كل شيء قدير. أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا. إن الله على كل شيء قدير. Albora fonda kaani. Wayta, wayta, wayta. Ay koy, ay koy. Ay ga ni wi, ay ga ni wi, ay ga ni wi. Ni ga ay bay. Ni ga ay bay. Ni bay ga di ay. Ni bay ga di ay. To, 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 to. Ay no ga boro fargandi. Wayboro fo. A go ga ba no. A go ga ba no. Ay no ga fargandi. Oh, ay go bande. Ay na fargandi. Ay na fargandi. Ay. Tubu ma ga. Tubu, tubu. Tubu ma ga no ay ne ay ma fargandi. Tubu ma ga. وقال الشيطان لما قضي الأمر. Wayta, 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 wayta. إني كفرت بما أشركتموني من قبل. Ay ga bu, ay ga bu, ay ga bu, ay ga bu, ay ga bu. وما لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Ay, kotta boŋo ra no ay na daŋ. Boŋo ra no ay na daŋ. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. فأتى الله بنيانا من القواعد فخر عليهم مسكا. Nin ka. Ni ma koy jine alsilaamey do. Ni ma, ay ga Irkoy ŋwaaray a ma tonton ni se. Man no ay go? Man no ay go? Man no jine alsilaamey? Ni ga koy Makka, ni ma te tawaaf. Ni ma, to, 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 Alfa, to, Alfa, to, Alfa. الله نور السماوات والأرض، الله نور السماوات والأرض، الله نور السماوات والأرض. وكان حقا علينا نصر المؤمنين. وكان حقا علينا نصر المؤمنين. فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. السلام عليكم. وعليكم السلام. Mayga. Salaamu alaykum. Wa alaykum salam. Ok. Wala Rukiya. Kala soola. Kala soola. Wallahi kala soola. Da boro mana soola wo kulu ni ga tun ka ba zuru. Yaadin. Wallahi, wallahi. Ay mo kala ay mo koy go caw no mo ganda mo. Ba ko kay leki. Ay, ni follo kom fo wonna. Bismillah. A ne boŋ ra no nga korta da. Oh. Yaadin. Iri mana hã ga looti ga laala ga bay hala i na sambu no wala il faut de seconde comme ça. Nga day cuuta ka da Irkoy ma ka ma nga daraw te a ban. Allahu akbar. To, sohõ Bugo Biri. Naam. Ay go kay ga ba ay ma ka ni ga. Ay ga ba ay ma ka ni ga zama Rukiya iri di sohõ da mate kaŋ war ga a te nd'a. Yalla Rukiya wo, ganji kulu gonda aaya kaŋ i ga caw a ga, wala ganjey kulu aaya folloŋ day war ga caw k'i gaaray? Manti aaya folloŋ no. Ceeyaŋ aaya folloŋ no. Amma zaŋa kaŋ i ga daŋ bora ga, da cafartara kaŋ i ga ka da, nga no ga aayey barmay. To, da i te ganda gaabay gumo, a gonda aaya yaŋ kaŋ iri ga tonton. Da i te ganda gaabay gumo, i te jinde gaabay, i ma ne ngey si te wayngey se hafu. Araŋ di wala? To, wane wo a mana te ganda gaabay gumo. Donc, iri sintin ga aya caw, a sintin ga di haske, a yadda kulu ashahadu. Araŋ ma ne, ashahadu an la ilaha illallah, ashahadu anna Muhammadan rasulullah. To, za a te, za ashahadu binde a te assalamu. Iri ga i caw aya yaŋ kaŋ ga alsilaamataray da imaano tonton. Ga iri ma ta. A ma dira, a si ye ga bora do, inshallah. Yaadin. O, Rukiya, yaadin ga, war wane sanno no ga naŋ ganjo kaŋ go bora boŋ a ma tun, war sanno mo no ga ye ka gaari, wala? Yaadin no. Aya kaŋ iri ga caw, nga no ga naŋ a ma tun. Aya kaŋ iri ga koy a ga, aya din, a ga soobay ga agir a boŋ no. A ga soobay ga transformer, ga modifier. A ga barmay no. Aya bumbo no ga barmay. Da ni haske wano, a ga di haske ga soobay ga furo nga ga. Wane wo sohõ a te maamaaci manga no nga go. Nga kaŋ nga a go hôpital tout d'un coup a ka ga bare ne. Nga bumbo haya na kayfandi. Araŋ di wala? O, to, sohõ aya wo kaŋ war caw sohõ, wo kaŋ Rukiya wo kaŋ war te sohõ. Yaadin ga hollo komo kaŋ go no-din. Kambo wane go a te daama no? Nga wo a te daama, Irkoy hino ra. Allahu akbar. Allahu, wo-ne no araŋ ka ga ne araŋ ga caw ay se ne wo. Ay ma koy ka kaati, ka haawu baabiizey ra, a si te. Ay kaŋ ga care ma. Ni, ay ye kala koyne, Abdulaziz, wala hala ni ma hulanzam? Ay fulanzam. Ayyo, to, madalla. Yalla, mate kaŋ ni sungay ga hedde nda, yaadin mo no ganji mo ga te adamize ham ra, wala dogonay go bora se waati fooyaŋ? Ni bay, Mayga, hala day ni se, wo-ne seetan no. Nga doole kala da ni sungay. Zama ifo se ni kala da ni sungay? Zama hari no kaŋ a mana bay lokaco kaŋ ni na sambu ga daŋ ni ga hamo ra. Koyne a go ga ma aaya yaŋ kaŋ go ga a ton, danga a ga ba ga bu. Il va tout, a ga, mate kulu kaŋ a ga te, a ga ceeci dabari kaŋ a ga te, a ma koma ni se. To, danga sohõ, iri nda gurjey ra no iri go din. A ga ne nga ga koma, a ga ne nga ga zuru, ay mo ga gaayi, ay ga ne a ga goro. Danga mate kaŋ ni bay, algurjeyze da i go gurjey, doole i ga sungay. To, yaadin no. Danga lokaco kaŋ ay na kabe te din, a furo ay ga hamo ra. A ga ceeci ga ne nga ga dira, ay mo ga ne a ma goro. Koyne aayey mo neeya kaŋ a go ga ma, a go ga windi ay ga hamo ra, a go ga sirke. To, koyne hay kulu kaŋ ti fargay kaŋ a go ga ma, wala hay fo kulu ay boŋ no a ga a taŋ. Zama hay kulu kaŋ ti fargay nda dungay kaŋ a go ga ma, ay ga a sentir ay bumbo ra. Ay ga te Irkoy ga. To, sohõ kay, borey faham mate kaŋ no i ga Rukiya te nda, mate kaŋ war go ga te nda. Ni go faham? Ganjey mo, ganji kulu nda nga wane dira, ce dira no. Ganji kulu nda nga wane gaabo. Yalla, ganji yaŋ may go no kaŋ mate kaŋ no i ma sambu day jinney ra, ni ga jinni alsilaamey gar, ni ga jinni ceferey gar. Jinni ceferi yaŋ may go no kaŋ Kuraana go i boŋey ra bo, ba kaŋ ceferi yaŋ no, i ga Kuraana bay no mate kaŋ ni ga Kuraana bay. Yalla ni mana bay ga du do kaŋ ni go ga Suratul Bakar sambu, hala ni ga koy ka zumandi, kulu jinno wo ni sambu hala a na zumandi. A ma ne ni se bogo biri haggoy da ni boŋ. Rukiya no ni go ga te, Kuraana no ni go ga te nda, Kuraana go i boŋ boŋo ra. Ni mana bay ga du wo-din dumo? Iri ga du wo-din dumo ce boobo. To, wo kaŋ ay ga ba ay ma araŋ fahamandi no ne haray. Da baayaŋ, seytaaney kaŋ ga wo-din te, kaabo boŋ no i ga a te. Da a ka ga gar bora kaŋ boŋ i go bumbo, a gonda alkawali yaŋ kaŋ a te da ganjey. Zama da baayaŋ borey kaŋ ga ka safar iri do, i koy i n'i follay hanse i se, i koy i ziimey ceeci g'i safar. Ni ga di boro fooyaŋ da i ka, i ga kande ngey tirayzey, iri wo si bay. I go ga kande ngey gurmay, i ga konda ngey wane tondi biyey ga jisi fu, ga ye ka ga ne Kuraana m'i safar. Ni di, i boŋ no seytaaney ga soobay ga zankam, ga soobay ga te ganda gaabay. Ay ga araŋ no exemple. Wayboro fo go no, handu 8 no iri te iri go cawa ba, iri mo ga faham. Wiiza, hay fo, korfo fo no a se i canta ga. A koy ga ŋwaaray fo te. To, wo-din banda no seytaano go te ganda ga. Wala hana kaŋ na pati, hana din no a ne, hana din no dooro ban, kaateyaŋo ban. To, wo-din ka ti difficulté sintina kaŋ iri ga du. To. Difficulté hinkanta, seytaane yaŋ go no kaŋ i g'i samba kwaaray yaŋ no. En fait, seytaane yaŋ no, amma i ga ne kwaaray yaŋ no, alfaga yaŋ no. Araŋ bay ziimataray do haray. Seytaaney kaŋ i ga samba alfaga do, wala kwaara liimamo do. Seytaaney din, i go no i dima. Nangu kulu kaŋ bonkooni ize go, i ga bay seytaan dima kaŋ i ga samba a ga. Nangu kulu kaŋ zay go, i ga bay seytaan kaŋ dima da i samba a ga, asaara te. Ziimatara no go yaadin. Donc, seytaaney din dumo kaŋ i ga samba alfagey do, a ga ka gar i gonda beeray. I ga waani cawyaŋ. Amma seytaaney no. Amma kulu nda Kuraana g'i ton. Da i go ga caw. Kuraana sinda hari kaŋ a si ton. Da ni go ga caw, i go ga caw. Da ni ga barmay, aaya ma barmay. Ni ga to nangu kaŋ ni ga di, i ga sintin ga zalba. Iri wo wo-din a si iri turji. Walla. Ke boobo ne a ga. Zama hay fo go, donc fo go Kuraana ra kaŋ seytaani wo si du a. Ba bifo ay koy boro fo boŋ kaŋ seytaani alfagey din dima no a boŋ. A ne, ifo no ni miila, ni ka ga ay safar. Ay bumbo ga Kuraana bay. Ay ne, to, iri ma koy. Ni ma caw, ay ma caw. Mais wallahi, wallahi, waybora din, a kulu a safara a ma te baani. A kulu a mana bisa jirbi hinka. Walla, ay bo go fondo goy. Fondo goy, wallahi. Shaytaano a ka da ganda ga bay, amma Irkoy na dogonandi. To, ok, to. Sohõ ni bine hẽeno no ay ga ba, ni ceeyaŋo kaŋ ni ga ba ma to ni da hino boori nda laabiizey kulu. To, bine hẽeno sintina kaŋ ay ga te. Vraiment, araŋ di Rukiya wo kaŋ iri go ga te. Iri go hari yaŋ te kaŋ ga te kwaara bumbo anciens se. Mate kaŋ iri koy fondey ra ga te captage, nangu kulu kaŋ iri ma masala go no. Ekoley ra, wala hay kulu à intérêt public, kaŋ ga naŋ day borey ma goro baani, kaŋ ga naŋ day shaytaaney ma si borey dorandi. Irkoy beeri. Donc iri ga ba vraiment no-din haray gomnati ma fondo feeri iri se ma wo-din te. Sanga day Guinée wo da ni di, Guinée wo hôpitalo ra bumbo no gomnati yarda i na centre Rukiya feeri. Hay kulu kaŋ ga te loktorey mana faham nd'a, i ga a samba no-din. Zama dooray ga care di no. I ga care di no. Wandiyayze fo na sana taamu, a ceeri ca ga. I konda, i te radio, i di sana, i na tooru, i mongo ga di a. I ye ga te radio, i di kaŋ sana go no, i ye ga tooru, ca ga ba ga sara. Nga no i kand'a iri do. I kand'a iri do, i ne, wallahi, ca ga ba ga sara, sana no a taamu, sana ceeri, Kilisha ne. Iri caw a se, iri te a se captage, après, i koy, loktora koy to ga niigaw a di a, a na ka. Dooriyaŋ go no kaŋ shaytaaney ga ka g'i bloquer. Ba loktor na safar, a si safar. Iri ga ba no-din, gomnati ma du iri se, mate kaŋ iri ga te day da loktorey, iri ma goy care banda. Sohõ wo kaŋ ay ga ba ni ga sohõ, war safaray kulu kaŋ ga ba wo sohõ. Fo no ni wo ni ga ba hõ wo gomnato ga, da Niger izey kulu ga Rukiya wo fondo ra? Fo ti ni ceeyaŋo kaŋ ni ga ba ni ma to? Ay wo gomnato kaŋ, ceeyaŋo kaŋ ga ay se laabu koyo, a ga day no ay go jinde daŋ. I ma kookari danga mate kaŋ cine ay alfaga na ci nd'a. Nga nda ministre santé wano. I ma kookari ga du iri se windi, wala i ma cina iri se centre hôpitalo ra, danga mate kaŋ Guinée i na te. Zama hunkuna boro boobo go ga kani hôpital me ga. I haraka manti loktor kwaara wane no. Ay ga fongu iri patient fo ga kaŋ shaytan haraka no ga, kala kaŋ i na ca pati banda no i kwaara borey koy faham kaŋ shaytan haraka no. Kaŋ shaytano to, a ne nga no na ca pati. Ni di wo-din yaŋ duma kulu. Hala day iri go batama ra, vraiment wo-din yaŋ. Wanda lotkorey mo. Vraiment, il faut que i ma du iri se nangu hôpitalo ra, nda loktorey iri ma goy care ra quoi. Da loktorey na ngey scanner te, i na visite kulu te, i mana di haya, i mana di dooro koyne bora go ga taabi, comme ça i ma samba iri se no-din. Ah, wallahi ni ga ci, waray laabu gaakasinay war ka wallahi. Koyne, iri gonda hẽeni fo koyne. Wane laabiizey ga no ay go ga te, vraiment. Haŋ kaŋ ga naŋ iri ma fulanzam, ngey ma fulanzam, boro kulu ma fulanzam. Iri ma fanda shirku, iri ma fanda koy ga boro fo kotte, koy ga boro fo follandi, koy ga, il faut que wo-din kulu iri ma fanda. Ni di, may ga di fanda, iri wo iri ga fulanzam, jonte koy mo ga du baani, boro kulu ba fo. Amma ni ma di, may ga ni go goy nango, boro fo go goy ya haray, may ga i ma ne kala i ma follandi, nin da ni goyo, may ga ni caw ga du, i ma ne kala i ma follandi. Ministère ra i ma care follandi. Habu ra ni ma di boro fo ma boro fo kotte, habo ma si du ga te. May ga wo-din a go ga iri taabandi. Wallahi may ga da ni go ka iri goyo do, ni ga hẽ may ga. Zama hari fooyaŋ kaŋ ni ga di i ma ne alsilaama no na samba nga ɲayzo ga. A ma follandi, a ma ganji hiiji, a ma ganji arzaka, a ma ganji nga gaaham baano. Iri boro fooyaŋ hala sohõ i mana di kaŋ kayandi go no. Zama hay fo da ni bay kayandi go no, may ga ni si a te. Fondo goy ni ma. Wallahi, wallahi, ni wane sanno kaanu ay se gumo. Bogobiri. Marje no boro kaŋ ganji duwa wala jinne duwa, wala hay fo go ka taabandi, marje no ni ga safar nd'a? Actuellement. Sohõ da miyo boŋ. Actuellement, sohõ. A te handu hinkanta ra no iri go, kaŋ iri go ga safara te 2000. Handu hinkanta ra. Wo-din se no i ga ne promotion. Promotion banda mo, sohõ ba da iri konda prix, a si bisa 25 000. Rukiya wo, ni gonda jiiri marje kaŋ ni go ga te no? Za 2004 no ay go a ra. Yaadin ga ne ay se hõ wo, wa te, ji te, hawey day, mootey day, windey day. Wala ni mana faham? Wala ay no go dere? Ay go faham haŋ kaŋ ni go. Wala ay no go dere? A, ni go dere. Wo-din yaŋ kulu manti. Ni sinda arzaka kulu. Ni sinda arzaka kulu kaŋ ni ka ma caffa hinne kaŋ day gara nda. Ayyo, to, Irkoy Taala ma ka. Amin, amin. Fondo goy. Amin, amin. Abdulaziz, ni mo, guray kaara boŋ ni go. Wallahi, may ga, ay wo. Kala da ni fuulu jojoranta. Ay wo, ay ma ne ni se, ay wo day, manti hay kulu si no may ga day. Goyo kaŋ iri go ga te, manti iri go ga te no, fisi iri go day. Manti nooru se war go ga te, manti nooru. Iri se, ne wo kaŋ ay go, ay sinda kambe windi, ay sinda hay fo, ya ka poraizo kambe ay kaarum, ay ma koy goyo do, ay ma ka. A ban. Sinon, hay kulu no iri mana ne iri ma kay ga gisi, wala iri ma ka ga nooru ceeci, wala iri ma ka ga anduɲɲa. Iri wo, ba iri mana du a ne anduɲɲa, da ni na gar alaahara a ga boori. Zama Irkoy se no iri go ga te. Boro kulu kaŋ ne Irkoy mo bora si taabi. Saydan Irkoy gando no ma. Saydan Irkoy gando ra, a wasa. A wasa. To, sohõ kay ne no ay ga kay du araŋ. Kala war m'ay no fondo hala ay ma Niger izey me nda me kaŋ go Nigero ra. da wey kaŋ go laabu waani, i me nda me ay m'i fo paati. Hala ay ma sintin day sohõ kay, kama tun da kuuyo, ay ma sintin nda Maradi, zama ni ɲa nda ni baaba kulu Maradi boro yaŋ no, wala? Naam. Wa nda londi mo ga tiŋ. Ay ga ne Maradi borey se, Gobir borey se, ay ma ne i se, wa ka heewar bora ne. No, ay si bay, a na kooku i toorey ton no. Wala kala a kooku se ay ga ne wi bora ne, a te Ruki boro. Naam. Ay ga Maradi bora kulu fo. Ay ma ye sohõ Agadez, no-din kulu ay ga i fo. Ay gonda coro fo no kaŋ go Bilma. Allah. Ay ga a fo, i ga ne a se Alasan Mayga. Wey kaŋ go Difa kulu iri ga i fo. Allah. Zandari kulu iri ga i fo. No, ay gonda coro fo kaŋ se i ga ne Capitaine. Capitaine. Oh, Munkayla Mummuni. Masha Allah. Ganda ay wane beere fo kaŋ se i ga ne Muhammad Meri. Irkoy. Wey kaŋ go Tawa, wey kaŋ go Tilaberi, i kulu iri ga i fo. No, ay gonda ay wayme fo kaŋ se i ga ne Zabba Hausa. Soŋay. Ganda ay wane coro fo kaŋ go ne wo Mangayze. I ga ne a se Laarabo Algalas. Masha Allah. Laarabo Algalas, waasi kala ne wo Mangayze. Ganda afo kaŋ se i ga ne Dombo Sarki Mata. Gumo Mangayze no a go, i kulu i ga fo da Muhammad Alu wane faamiyo kulu kaŋ go Mangayze iri ga i fo pat. Allah. I hunu Niger ye laabu waani. Masha Allah. Laabu waani, hala ay ma du ka Burkina borey fo. Masha Allah. Ne wo Burkina ay gonda coro fo kaŋ se i ga ne Abbas. Abbas. Abbas Isaka. Masha Allah. Karmiize no. Allah. Gumo fulaŋ ize no a hiiji. Sohõ kala da a m'ay ce day, beero, ay ya day ne fulaŋ izo jargay. Ganda a gonda patron kaŋ se i ne Musa Munkayla. Allah. I kulu iri ga i fo. Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire. Nangu kaŋ Sofiyani Idris go, Hamani Jiri, Saley Nuhu, da Arbino Majambo baaba day boŋ no. Ay wane coro fo kaŋ se i ga ne Alhaji Abdulhayu Garba. I kulu, i go, a go ili boŋ day wane beere fo kaŋ se i ga ne Zingam. Sénégal. Koyne. Hala ay ma du ka ay coro fo kaŋ se i ne Jimi. Gumo galaŋ hinka no a se. Ay wo corey kulu galaŋ hinka no i se. Hinne no mangu ka te. Da Mali no kaŋ ay wayme fo go kaŋ se i ne Fatimata Jallo. Gumo zaanay ce ye Mayga, macin no nga nda nga saabu ye go ni mba kaanir se Mayga. Macin no borey kaŋ na du alfaga yaŋ no wala jimmo yaŋ no. Yamba guni a ga kaanay se. A ga hunde ga ka ka Rukiya te. No-din ay ma ye Libi hala ay ma coro fo kaŋ se i ne Abba Zula Ture. Allahu akbar. Gumo galaŋ hinka no a se bo, jes fato, jes fato. Sohõ a go ga ceeci hari kaŋ ga daŋ boŋo ra. Ga tonton boŋo. Hey, bora, daga ay ma hiiji no ma, ay ma si koy buuyaŋ ga. Hala Makka i ga goni yo goni. Allahu akbar. No-din Makka ay gonda coro fo kaŋ se i ga ne Alhusayni Tikka. Gumo waati kulu kaŋ a na ce Mayga goni ba kaŋ iri se. Huŋa Rukiya borey na du. Makka hunday iri ga ba i ma ka ka borey safari se hala i hollo. Ganda Belgique do kay coro fo go kaŋ se i ga ne Muhammad Safarize. Masha Allah. He? Anduɲɲa. Ne ne kay din ma. Anduɲɲa. Wallahi sai ni si bari me ra. Ay wa wasay se wallahi. Alhamdulillah. Haza wa sa la.